ṣe kọ́ bàjẹ́ ènìyàn ọ̀la ń bọ̀ wá dá. Bí mo bá ṣe ẹ̀ o, bèbí sọ fún mi. Má ṣe kọ́ bàjẹ́ ènìyàn ọ̀la ń bọ̀ wá dá. Ìyá ìdíjú ẹ̀dí sí. Ìyá ìdíjú ẹ̀dí sí. Kábíyèsí sà, you're welcome sir. Kálọ̀ wá kọjá èmi pa mí o, ìyá ìdíjú ẹ̀dí sí. Bàbá wa ti dé o. Adúpẹ́ ẹ̀fọ́ àbọ̀sà ẹ̀ṣẹ̀ sà. Èmi pa mí o, ìyá ìdíjú. Adúpẹ́ àtọ́pẹ́dá o. Ẹ̀yin olóyè mo kí yín o. Ẹ kúrin náà. Ẹ ṣé gan. Ẹ kúrin. Mo ní ẹ̀yin ṣèké láyé ẹ̀dákẹ́. Ẹ̀yin ṣèké láyé ẹ̀dákẹ́. Barrister. Ẹ jẹ́ ká rórí wa, ká jọ wá kan ṣe, kí n lọ síwájú ayé, ó wá ṣojú ẹ̀ nípa. Ẹ jẹ́ ká rórí wa.